Tumpaw iti karayan, iti bagi iti 38 anyos mister, kalapasan na dito ikat may pagarup ananbas, iti naso karayan, masangupan iti barangay poblasyon, iti ili nga aringgay La Union. May basar iti report na nakalap manipod iti aringgay police station na bigbig ti biktima ani Benito Aspin, residente iti barangay San Simon West, iti nasao nga ili. Iti ni siyang investigasyon nga newswat iti otoridad manipod aringgay police station, agarop alas 8:40 iti bigat salman iti masarahan dayto iti managan Ramon Apilanes agatawan iti namapulog at upat adan iti asawa may siyang amanganap ken residente iti barangay poblasyon iti nasao nga ili no sa dinukat tumtumpaw lang ti biktima iti nasao karayan sabayatan iti panagkalap ti nasao nga mister or ni Mr. Apilanes no sa dinumay basar iti panagdamag dagiti otoridad sakbay dayto ay may pagarup at biktima. Ket pinmanaw iti paggatangan alas 4 pasado iti malem iti Oktubre 31 ket maipagarup anabartag daytoy ken nagturong iti karayan ngem saanen nakasublipay. Kabayatan na indeklaramat ni Dr. Christopher Brandon Malyari manipod iti Municipal Health Office iti aringgay La Union anatay iti biktima. Namuan na nagdagkalmutan ti pamilya daytoy may pasidong iti otopsiya iti bagi ti biktima sigon kini Police Major Benji Dario Umali Officer in Charge iti Ringay Police Station iti agdama ket malamlamayan ti bangkay iti biktima. Bombo M. Jortisa reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas ken consistent number 1 iti La Union basta radyo. Bombo!